maging liwanag nin bagong buhay. Ini ang pinagsisilibrar niyato sa Domingo nin pagkabuhay liwat. Magkasararo kita sa pagdulot kaining pinakahalangkaw na selebrasyon kan simbahan. An makakaibahan po niyato ngunya na aga, iyo si Reverendo Padre Marlon Tibilen, ang satuyang priest and residence. Matindog po ang gabos, asin sa mo og mangtingog, awiton niyato ang awit sa pagpuon. Samuyang tao, taon man na daing makakahali, kung kami sa imo minapuli. Taon man na daing makakahali, kung kami sa imo minapuli. Happy Easter po kaninyong amin. Happy Easter, Father. O, i-greet pa po ninyo akan yung katakin. Happy Easter. Happy Easter. Happy. Nagko-smile. Baka nakamurusdot pa kamo. So, nagkatiripon kita po ngawan para sa pag-umaw sa Diyos na kita tinawan nin kagaya-gayahan asin na oportunidad na mag-umaw sa iya nanhulita siya buhay na sa satuyang buhay, sa tuyang puso. Kaya pag-umawon ta ang Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kaguranan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka, boss. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magganigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makamhan, asin sendo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sendo mga tugang, na ko ipamibi sa gaguranan tang Diyos. Maharak malugod sa to ang Diyos na makamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurang na mahera ka, kagurang na mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka, kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba may ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos,
adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ansa mo makimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orok kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, nangunyan aldaw, hulikan bugtong mong aki sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo ang pintuan, pasiring sa buhay na dayeng kasagkoran. Tawan sa mo na mimibi kami, na kaming nag-uutob kan mga solemnidad, kan pagabuhay liwat kan kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbabago sa gibo kan sa imong espiritu. Huli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An babasahon nagpapahayag kan pagrukyaw kan enot na simbahan, kan marahay na bareta, nin pagkabuhay liwat ni Jesus. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro, pagbuka kan nguso, nagsabi, sa totoo, nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Judea, puon sa Galilea, pakatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan. Si Jesus na taga Nazareth, kung paano siya linahidan kan Diyos, kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan. Naglibot siya, karahayan ang ginigibo, asin pinapaumayan, ang gabos na dinadaog kan Diablo, huli taan Diyos kaiba niya. Mga saksi kami, kan gabos na ginibo niya sa rona kan mga Hudyo, asin sa Jerusalem. Ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos, ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling. Bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi na kan enot pa, pinili kan Diyos. Kami na nakikakan, asin nakiinom sa iya, pakatapos mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi, na iyo ini ang itinakda kan Diyos, na magin hukom kan mga buhay, asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta nagsasaksi, na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya, ang kapatawadan nin kasaalan, huli kan sa iyang ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ini an aldaw na ginibukan kagurangnan, mag-ugma kita asin magrukyaw. Ini ang aldaw na ginibukan kagurangnan.
Mag-ugma kita, asin magrukyaw. Aleluya! Magpasalamat sa kagurangnan, tasya marahay, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan sa Israel, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Ini an aldaw na ginibukan kagurangnan. Mag-ugma kita, asin magrukyaw. Antuong kamot kan kagurangnan initaas. Antuong kamot kan kagurangnan ng gana. Dai ako magagadan, kundi mabubuhay, asin isasaysay ko an mga gibo kan kagurangnan. Ini an aldaw na ginibukan kagurangnan. Mag-ugma kita, asin magrukyaw. An gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Ini an aldaw na ginibukan kagurangnan. Mag-ugma kita, asin magrukyaw. An pakikihiras sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Iyuman an pagrayo sa anuman na kinabanon, asin at pag-ako kan anuman na langit nun. Hinanyugon po niyato an ikaduwang babasahon. Mga tugang, pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kung binangon kamo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ang nasa itaas. Kung saan si Kristo yaon, nakatukaw sa tuo kan Diyos. Katadungan nindo ang nasa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Takamo nagadan, asin an sa indong buhay, nakatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Pag si Kristo nagpahiling na, siya na iyo an sa indong buhay. Dangan, kamo man kaiba niya mapahiling sa kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindupuan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. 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 Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imo nga espiritu. pagbasa ka Ebanghelyo, susuki San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw kan semana, agang amay, madiklumpa, si Maria Magdalena nagpalulubngan, asin nahiling na ang gapo hinali na sa lulubngan. Kaya di minalagan siya sin nagpasiring ki Simon Pedro, sa kapasiring ki sa saro man na disipulo, itong padangat ni Jesus. Nagsabi sa inda, kinuan indaan kagurangnan sa lulubngan, asin dami aram kung saan siya ibinugtak. Nagliwa si Pedro, asin ang saro man na disipulo, asin nagpalulubngan. Sabay na nagdalagan ang duwa, alagad intong saro man na disipulo, mas marikas magdalagan kay Pedro, na enot asin enot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nailing niya nakalatag ang mga lino, alagad da siya liminaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, liminaog si lulubngan, asin nataanaw ang mga lino nakalatag, asin ang panyo na nasa ibabaw kan payo, day nakalaog kay bakan mga lino.
kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Langan naglaog man ang saro man na disipulo, an enot mag-abot sa lulubngan, naghiling asin nagtubod. Taday paninda na sasabotan ang kasuratan, na kaypuhan mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw puan gabos sa paghinanyog kan humiliya. Sa panahon tapokin krisis, nguwan na mga panahon na kadakol pong epekto na isiyan ko na gatikat sa napalan na pong napauli para sa mga reunion o ka mga family gathering, ninulita pa mahal a pamasahe. Agko po mga kahandalan kita na ading mga presyo ka barakalo, nagpaparalangkaw, asin ay iba nga ni po, mas matindi pa ta. Agko mga ilang, agko nga ni cancer, asin mga nasa makuring pagtios o kasakitan. Tapos, sabi yan tang, ang kagurangnan buhay na. Paano taro yan sasabihin? Minsan, nga ni, it's very apathetic and or insensitive when we say, the Lord is reason to this kind of experience that people are enduring. Kaya, maganda laka suhay, laka disconnected. Pero kuha po, Easter message, buko man talagang pag-alin ka kanatong sakit, pag-alin ka kanatong problema, pag-alin ka kanatong ilang or pagbaba ka presyo ka ng mga barakalon o pagbaba ka presyo ka na gasolina o krudo, buong tungkol saan. Kundi, pinaka-Easter message is about hope, paglaom. Amo di po, simbolismo kading empty tomb. Na si Jesus, o sa ading disipulo, ading magpapara-describe na disipulong nao na nagdalagan tulos, damang kading iba, si Juan. Si Juan Evangelista, namo din nagsurat kading Ebanghelyo. Diri niya ginangaranan a kanyang sadiri. Kaya sinang darwa, si Pedro, asin si Juan, nagdalagan. Kaya, pag abot ninda, uda na si Jesus. Empty. Kaya, amo din mo nagsisimbolismo na si Jesus, nagpabayad sa ito mga disipulos, bukong kalag. Kundi talagang buhay, resurrected. Kaya amo yung simbolismo ka empty tomb. Kaya mo po, mga ngod, an palan pinakamensahe ka na to, nga na paghurup-hurupan ta, na even in our worst situation in life, it is not yet the worst because there is still hope. Amo yan po pinaka mensahe, hope, paglaom. Pero adi pong hope na ini, naturan ta po ini sa mga pagpreparar ta, pag-advento, pag-kwaresma, nading hope, buka di pong hope na passive hope, na nagpaparaulat sana, kundi aktibong paglaom. Paano ta po ini po na ipapahayag? Sa pag inatubang ta na po ading krisis, kakanatong panahon nguwan, ako kita po banabaw pong scarcity. But scarcity is an invitation towards solidarity. Amo po, pag nasa bukid, sa ito mga kung nadistino ko sa mga bukid, an palan pong mga mga magtatakin san bukid, pag uda asin, inaayat san katakin. Minsan nga ni kalayo, inaayat san katakin. Kaya, ninulit agkukulang, amo yan po nagdadrive ka usada tawo na mag-ayat kin tabang. Kaya atawo na nag-recognize na ako pagkakulang, ako pagsakit, mig agrangay, tabangin man raw, uda ako kalayo, uda ako asin, uda ako asukar, tapos bayaran ta na siya kay pag naluto na, tawantay ka. Amo di po sa tubukid. Sadi, paano tayong ginigibo?
Kaya nga ni ko pag prosesyon po, iba ako sa prosesyon. It was my first time to join this parish, to our parish, sa prosesyon. Nabad ko, lang lalangkaw pa lang ka mga baloy po ninyo. Lang gagayon, mga moderno, lang lalangkaw. Pero at the same time, sa ading langkaw niya, hindi ako masadi baloy, nilang baba. Naudang-uda. Kung paano ito may bibridge sa agap between these tall buildings, these tall houses, with tall fences, with this dilapidated house. Kaya po pong ma-bridge agap. Kaya nga ni po, baka pwede niyong rugmaon na kudal. Tanging ma-bridge agap. O kaya, mga sadtong taas, bumaba. Mga sadi man baba, tabangan na makataas. Amo di po idea ka na BEC, Basic Ecclesial Communities, that ading sitwasyon na adto mga tawo, mga pamilya tang diri nakauli dahil sa pamasahe. Amo di po panahon to appreciate our neighbors. Ano man raw kamutangan kading mga pagtatakin, pag-abayanta. Amo po di ana Easter hope, na active hope. Nakita, nagihiwang mag-reach out sa mga tawo san ka na tong pagtatakin, pag-abayan. Kasi po, ay katulong sitwasyon na ako kita po sa di ka na tong lugar, na natuod na kita po sa itong binabaoy tang bubbles. Nasa lo kita kin dakulong bubble. Anong sa Bicol ka bubble? Bula. Bula sa tupong inuuyop ka mga igin na mga sabon, tapos mga bilog-bilog. Amubagan po bubbles, bula. Sadi, ako na po kita na-develop na bula. Amutan po terminong individualistic bubble. And sometimes, because of this, we become constrained of our small world view. San na kita nagpaparasilong? Termino kami sa simbahan, parochial mindset. Parochial mindset, bastang kami okay, labot ta na mo ka iba. Kaya puhan buksan ta po ka na itong world view na mas alawig pa, mas dakulo pa. Dalhin po sa parochial mindset, maging local mindset, maging universal mindset. Limbawa po, ang kahemplo, anpong pag-apon kin usad sa ng ati o kuha ba ikadi kin water bottle pag-apon san bukong san basurahan. Paano po ini makakaapekto kabilog na climate change? Kasi kung di kita po pag-iisip world kinaban, parochial mindset, iapon ta dawa sari. Iapon ta po dawa sari. Dahil kita pakilabot kan. Para ini sadda bote. Pero pag tiniripon-tipon niyang tangamin, pagkatapos po baga ka na, tambak na maraya ka na itong basura. Kasi, ka na itong mindset, very parochial, very individualistic bubble. Amo po, adian na sinasabi na itong Easter message, that when we hope, pag naglaom kita, naglalaom kitang mapapakaray na buong kinaban, ako nagkukontribuer para mapakarayan. Dawa sa simple sa ng bagay. Amo po di anap, pag isip-isipon ta, na maray. O kaya nga ni, makamundo na, pero lang ganyan po, pagpuprosesyon ta po, lang po ganyan, ako mga kandila, lang gagayon, san mga baloy, tapos agko po mga nagsisilong, nagpapangadji siguro, o kung ano pang mga. Pero at the same time, pag nag-agine ka sa tinampo, kadakulkin ati, baga agko disconnected. Kaya puhan po, aka na tong pagtubod na ararom, pagtubod, natatranslate. Sa real experience can change. Real experience can care. Real experience can hope. Amo po. Kaya, Easter message pala is not really about removal of our problems. It's not about removal of our pains and suffering, of our worries, of our
concerns in life, difficulties, pains. But it's really about an invitation to look at the empty tomb and filled with hope because Christ is risen. That's why we, you will try our best to make it concrete by going to the widening our horizon or worldview into caring for our brothers and sisters, ang kanatong pag-aabayan, asin pag mangno, kakanatong mga ngod na nangangaipuhan, tangani igawag ako kita po, exchange of resources na binabawi tapukan, solidarity. O sana po kanatong Easter experience will be always a change, experience of hope because we are looking at our Lord who is risen from the dead. Happy Easter po kaninyong amin. Tindong na po. Matindog po ka, boss. Nagtutubod ako sa Diyos makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam, huli kan Espiritu Santo, namudagi Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilunubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos samang makakamahan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakanabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagabuhay liwat ng laman, sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Sorry, we have to kay puntang mag-renew ka pag kakanatong panuga sa bunyag. Tapos miglibot pa ako para sa pagwirikin agwa bendita, pero agon na po kamo, kung nagpo kamo kandila, pakiilawan. Orog na mga namumutan ko mga tugang, hulikan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo, tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pagkatapos kan pag-utob kan Kuwaresma, baguhon taan mga panuga sa banal na bunyag, nakaidto sa tong sinikwal si Satanas, asin sa iyang mga gibo, asin nadugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Kaya, isinisikwal nindo si Satanas, Opo, sinisikwal niya mo. asinan kabos niyang mga gibo, Opo, sinisikwal niya mo. asinan sa iyang mga padaya, Opo, sinisikwal niya mo. sa pagpahid kan pagtubod, nagtutubod ka mo sa Diyos sa mga makakamahan, kaglalang kan langit, asin daga, Opo, nagtutubod kami. nagtutubod ka mo kay Yesu Kristo, bugtong niyang aki, sa tong kagurangnan, Opo. namundag ki Virhen Maria, nagtios sa God sa kagadanan, asin ilinubong, nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa tuo kan Ama. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod ka mo sa Espiritu Santo, sa banal na katolikong simbahan, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na dayang kasagkoran. Opo, nagtutubod kami.
Sa mamurawayo na aldaw na ini, kan si Jesus nagbagon sa mga gadan, asin nagbalik sa to, kan buhay nin grasya, mamibig kita sa Ama, asin maghahagli kita kan sa tong mga pangangiipo. Ansibag, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibig. Tanganing an mga namundagliwat sa tubig nin bunyag, makakuanin kaugmahan sa tao kan kristyanong komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an balaog nin katuninungan ni Kristong nabuhay liwat, mag-erok sa satuyang puso, mga harong asin nasyon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mga bagong binunyagan, makakua sa to kandanay na pagtabang asin kusog nin buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagduduwa-duwa sa saindang pagtubod, asin nagluluyas pagsarig sa Diyos, makamate kan nalalain na pagkamot na Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, lubos na makisumaro sa buhay na tinubos ni Jesus para sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langito na mahinanyugaan mga pamibi na idinudulot niya mo sa dilisay na buot, pakusugaan sa mong pagtubod, sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki, tanganian kaugmahan kan Paskwa, magdanay sa mo, huli man siya na kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, an pagdulot asin pagandam kan mga atang. Ibuasin pagtaon, gabo sa diri mo, kapinunan, kapanuan, nin mga karahayan, na nakamtan. Ramos malaog mo. Ano ani kakadulot ko sa pagtaman mo, sa mga daman mo ay dai mabilang na mga biyaya. Ano kaya ang ikakabalos ko? Ibuasin kaptao, gabo sikinaugay mo, paninigo asin matanos na danay, asin minsan sen magpasalamat kami sa imo.
Matindog puan ka, boss. Magpamibi ka mo mga tugang tanganan sa ko asin siyadong atang, maako malugod kan Dios sa mga kamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot. Para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nagrurokyaw sa mga kaugbahan kan Paskwa, nagdudulot kami nin mga sakripisyo, nahuli kani an samong simbahan, makangangalas na namumudag liwat, asin pinapakakan. Huli kay Kristo, samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaasan mga puso, Initas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nangakaligtas, na igagagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon, at angani mas mamoraway, ni harubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ta siya sa nanggayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasaalan kan kinaban. Sa paggagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sila bilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panlokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdig sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod puan ka, boss. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pakapamanggi, pagkanya manin kalis sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao si sa mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom kay ni, tainin kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ikamang dato,
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapin nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asianan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asianan ka boss na klero. Siriman giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asianan ka boss na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya rahi kami gabos, namimibi kami, tangaling kaibahan ni Santa Maria, Virgen, Inakan Diyos, kaibahan ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kaharas, kan buhay na deng kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siriman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa roaldaw, itao mo sa buya-bunya, asin patawadon mo kami sa samo mga kasala, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanen na talingka sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Kulita sa imo ang kadean,
man kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kaguragnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, katulinungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katulinungan itinataw ko sa indo. Hare pagilingahan sa mo mga kasalan, kunian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, susog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay, asin nag-ahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatanarauhan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi dona nobis pacem. Maluhod po ang gabos. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mao umayan.
Matindog buwan ka, boss. Mamibi kita. O Diyos, silingaan sa imong simbahan, sa dani asin banal na karahayan, tanganing binago kan mga misteryo paskwal, makabot siya sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat. Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ago po mga announcements. Makiula po. Ago po kitang uwan second collection para po sa pagpadagos sa pagpakarahay asin pagmantener kan sa tong simbahan bilang pagandam sa maabot na pintakasi. Easter Angel 2026, bot niya mong pasalamatan ng mga Easter Angels, kaibaan sa mga magurang, pag-iriba sa mga nagsuporta sa Search for Easter Angel. Less candidate share, igawa po kita nin partial net na 1,290,556 and 64 centavos. Ang proceeds po kani sa palaw sa pagpakarekan mga pasilidad kan sa tong simbahan, Convento asin Paris Pastoral Center, in connection sa pangandam nato kan selebrasyon kan ika 450 taon bilang sarong parokya. Nagigibuon po sa taon 2028. Ikatulo, Easter Pilgrimage. Iwa po kita din Pilgrimage sa Diocese of San Pablo, Laguna sa petsa 13 hanggang 15 kan Abril. Andalal po kan pagbayad pinag-extender ngonya na Merkules, petsa 8 kan Marso. Sa ngonya igwa pa pong natatadang tukawan. Sinagmamawot maghabol, magranilang po sa opisina para sa ipapangpong kahapotan. Prex class sa petsa 18 sa 19 kan Abril, aldaw na Sabado si Domingo sa bulan Abril, magagawa po nin prex sa tong parokya. Pakinabangan niya to ang pagkakataon, tanganin na padaw sitang magtalubo sa pakisumaro sa buhay kan simbahan. Ikalima, pagbisita kan pilgrim image ni San Pedro Bautista. Sa pagselebrar niya to kan ika-75 taon bilang arkidiocese, mabisita po ang imahen ni San Pedro Bautista sa petsa 22 kan Abril, aldaw na Miyerkules. Sa sabaton niya to ang sa iyang imahen gikan sa Iriga asin ihahatod sa sunod na parokya. Ika-6, pagkumpil. Igiba po nin pagkumpil sa parokya sa Mayo 5 sa kaldawan ni Nuestra Señora de Angustia. Pwede po na magpalista, lagad ang huring pagpalista sa petsa 15 kan Abril sana. Duwang importanteng bagay ang nakaipuhan, baptismal certificate, asin certificate of attendance sa tulong Sabadong seminar. Kaipuhan po ang tulong Sabado sa pagseminar, asin kaipuhan na tuom ang mga pangajion, asin araman kahulugan kan simbahan. Araman katukduan kan simbahan. Ang seminar po, kan mga ninong asininang gigibuon alas 2 din hapon sa petsa 4 kan Mayo. Sa kukumpilon, ang seminar gigibuon kada Sabado, poon Abril 18 hasta Mayo 2. Digdigibuhon ang practice kay ba ang mga ninong asininang. Prioridad ang mga high school, asin adulto na dai pa kumpil. Yan po. So, sa kaninyo po ngamin, salamat po na maray. Magtindog na po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyon ng kamo, kan Diyos sa makamhan, sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pag-umaw, asin paglingkod kay Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Happy Easter po kaninyong amin. Happy Easter man po, Father. Aduman ba